Dans un monde où l'horizon se fond dans une infinité d'espaces, un crabe gigantesque avance lentement, portant sur son dos une ville suspendue. Ses pinces massives déplacent des vagues de sable blanc, et chaque pas qu'il fait résonne comme un écho d'un autre temps. Le crabe n'est ni pressé ni contraint. Il erre, majestueux, sous un ciel d'une clarté insoutenable, où le soleil brûlant semble suspendu à l'infini. La ville, bâtie dans des tons dorés, repose paisiblement sur son dos, ses tours étendues et ses rues sinueuses scintillant sous la lumière. De là, les habitants regardent les paysages démesurés se dérouler sous leurs yeux. Devant eux, un désert interminable, un océan de sable qui brille comme une mer de cristal sans un bruit, sans une ondulation. Le crabe s'engouffre alors dans un canyon colossal, où les parois, telles des montagnes de marbre, se dressent jusqu'au ciel. Les murs scintillent de pierres précieuses, et chaque fissure renvoie une lumière étrange, comme si le monde entier était un joyau suspendu dans l'univers. Puis, le géant des sables se retrouve dans une plaine d'herbes dorées qui se déploie à perte de vue, parsemée de gigantesques fleurs qui défient la logique. Certaines sont aussi hautes que les tours de la ville qu'ils portent, leurs pétales flottant en équilibre parfait dans l'air. Les habitants de la ville murmurent entre eux, se demandant s'ils sont les seuls à observer une telle splendeur, ou si ce voyage à travers le monde fait d'eux des témoins privilégiés d'une réalité qui échappe à l'entendement. Le crabe poursuit son voyage sans fin, marchant sur une mer de nuages flottants et irréels, leurs teintes oscillant entre l'or et le bleu, tandis que la ville, en équilibre précaire mais tranquille, observe d'autres royaumes dantesques se dessiner à l'horizon. Puis, au loin, une silhouette géante se profile à travers le voile des brumes, une montagne mouvante, faite de pierres et d'étoiles, comme un titan endormi. Le crabe s'arrête un instant, ses yeux se levant vers cette vision mythologique. Mais avant qu'un quelconque mot ne soit prononcé, le crabe reprend son chemin. La ville repose toujours sur son dos, les habitants continuent leur existence sans jamais se poser de questions. La scène s'étend encore et encore, sans fin dans ce monde d'infinie grandeur.